يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вай хьоахадергда тахан бусалба сага хила дезаш дола гӀулакх. Цу хӀаманца хотталуш дола болх хьоахабергба вай. Дала Къуръан тӀа йоах, عز وجل: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Дала Къуръан тӀа йоах, веза воккха волча Дала: Даьла денах кхера, ди да доагӀаргдоаца цу денах кхера, иштта ди да из, шо Даьлага дерзадергдола ди да из, шо Даьлага дерзадаьчул тӀехьагӀа хӀара дегӀа цо хьадаь долаш дола хӀама дӀалургда цунна, йоах цо. وهم لا يظلمون, оаш даь хӀаман зулам дергдац шоана, оаш хьадаь дикан маьл дӀа ца луш дутаргдац шо, оаш ца даь во хӀама ӀотӀадулларгдац шоана, зулам дергдац шоана, йоах Дала. Иштта доагӀаргдолаш дола цу денах кхера, Даьлах кхера, йоах вайга. ТӀаккха цу ден кечлуш хилча, саго ший наькъа кхача беш вола саго санна, шийна дика хӀама леладе деза цо. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: إن الله, АллахӀ, عز وجل, веза воккха вола АллахӀ, حليم, кӀаьда-мерза ва шоана, حي, эхь хеташ ва шоана, ستير, хӀама хьулдеш ва шоана, يحب الحياء والستر, эхь хетар дукха дезаш ва шоана, хьулдеш дола хӀама дукха дезаш ва шоана Даьла. МоллагӀа дегӀага диллача дегӀа ше хьулдергахьа, е наьха гӀалатло яле, наьха гӀалатло хьулъяргахьа, масса дола хӀама чухьулду цу чухь, цу дешаца. Вай гӀийбатах лорадер, вай эхь хеташ хилар, вай дегӀагахь эхь хеташ хилар. فالحياء, эхь хетар, والستر, хӀама хьулдер, وصفان, ши куц да уж, ши куц. متلازمان, цхьан юхе латташ дола ши куц да из. Эхь хеташ вола саг ший дегӀ хьулдеш хургва. Эхь хеташ вола саг наьха гӀалат хьулдеш хургва. Ший карагӀдаьнна дале во хӀама, из ца доаржадеш, цох тоба деш, из хьулдеш дӀадоаккхаш хургва. Эхь хетари хьулдари ши куц да цхьана доагӀаш дола. Иштта куцаш да-кх уж: اتصف بهما ربنا الرحمن, къахетаме волаш вола вай АллахӀо ший дегӀагахь, Даьлагахь долаш дола ши куц да из. Адама юкъе долаш, Даьлагахь долаш. وهو تعالى, лакха вола Даьла-м, يستحيي, эхь хеташ ва, أن يرد من دعاه, шийга кхайкха вола саг вий, из юхатоха эхь хеташ ва Даьла. Ӏа Даьлагара дехе, хьо юхатоха эхь хет Даьла. Шийга дог доахаш вола саг ваьсса вита эхь хеташ ва Даьла. أو يكشف ستر عبده, цу ший лаьца даь долаш дола, моллагӀа цунна долаш дола гӀалатло, из гучадаккхар а Дала дац, Дала дӀахьулду саго даь гӀалатло. وهو سبحانه, из Даьла, يستر عباده في الدنيا, дунен чухь наьха гӀалатло дӀахьулдеш ва Даьла. حلما عليهم, царна тӀехьа кӀаьда-мерза волаш, وتكرما, цар сий деш, цар гӀалат даь дале а, цар во хӀама даь дале а, из дӀахьулдеш ва АллахӀ. ХӀана ва из? Цу наьха сий ду цо. Уж гӀалат баьнна бале а, цар сий ду цо. Уж гӀалат баьнна бале а, царца кӀаьда-мерза ва из АллахӀ. ويسترهم يوم القيامة, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа цар гӀалатлонаш адамашта юкъе гуш ца доахаш, уж дӀахьулдергдолаш ва Даьла, رحمة بهم, царца къахетам беш. وتفضلا, царца камаьршал еш, вай даь мел долаш дола во хӀама Дала къематдийнахьа гучадоаккхаргдац шоана. Даьла къахетаме ва, Дала дӀахьулдергда из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара йоах: يدنو أحدكم من ربه حتى يضع كنفه عليه, ай цун маӀан ستره. Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа шох цаӀ Далла дӀагарга вугаргва, мел мисал гарга вугаргва из. Цун къайле Дала хьагучаяьккхал хьал иштта яр ярий хьа къайле аьнна. فيقول, Дала аргда: أعملت كذا وكذا, из хӀама, из хӀама даьдарий Ӏа аьнна. فيقول: نعم, даьдар аз, аргда цо. ويقول, Дала аргда: عملت كذا وكذا, из даьдарий Ӏа аьнна. فيقول: نعم, даьд. فيقرره, мукӀарло дергда цу Везан Даьла, из хӀама са карагӀ даьннадар-кх аьнна. ثم يقول, Дала аргда цунга тӀаккха: إني سترت عليك في الدنيا, из Ӏа даь долаш дола во хӀама дунен чу аз гучадаьккха дацар хьона. Аз дӀахьулдаьдар хьона из, аргда цунга. وأنا أغفرها لك اليوم, тахан хьона гешт дергда аз, тахан халкъа юкъе хьо гучавоаккхаргвац аз. Хьал иззал Даьла къахетаме ва. فما أعظم حلم الله ورحمته, цу Даьла кӀаьда-мерза хиларал, цу Даьла къахетамал доккхагӀа фуд. وحياءه, цу Далла эхь хетарал доккхагӀа фуд. وستره, цу Далла духьалвеларал доккхагӀа фуд. Иззал Дала хоза ший къахетам гучабаьккха, адам дӀахьулдергда Дала. Царца кӀаьда-мерза хургва, цар дуӀана жоп луш, уж баьс ца буташ, иштта къахетаме хургва Даьла. وقد جعل سبحانه الحياء, Дала даьд шоана эхь хетар, والستر, наьха гӀалатло дӀахьулдер, فطرة فطر الناس عليها, Дала адам хьакхоллача хана, из куцаш Дала адамна Ӏочудехкад. Хьал эхь хетари, хӀама дӀахьулдери, Дала адам хьакхоллача хана цун дегӀаца Ӏочудехка дола хӀамаш да уж. من لدن أبيهم آدم عليه السلام, Адам пайхамар хана денз, Адам пайхамар хана денз саг эхь хеташ хилари, ший дегӀ, ший гӀалатло дӀахьулдеш хилари, Дала адамна Ӏочудилла хӀама да из. وزوجته, Адам пайхамара сесаг Хьавай хана денз адамна Ӏочудилла хӀама да из. اللذين ألهمهما الله تعالى الستر, цу шиннена Дала дага тессадар хӀама дӀахьулдер. Мишта тессадар? قال عز وجل, Дала Къуръан тӀа йоах, Веза-Воккха волча Дала: فلما ذاقا الشجرة, цар ялсмален чу шоашка ма баа аьнна болаш бола ха, гаьна тӀара сом биача хана, بدت لهما سوآتهما, цу шиннена хьагучадаьлар, цар Ӏовраташ хьагучадаьлар царна, йоах. وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة, валлахӀи, шоашка аьнна деце а, цар дегӀах доаллаш хиннад из Дала Ӏочудилла. Из баа йиш йоацаш бола сом цар биачул тӀехьагӀа, цар Ӏовраташ хьагучадаьлар, уж Ӏовраташ хьагучадаьнначул тӀехьагӀа ялсмалера листаш, баьцаш, доккха долаш дола гӀаьнаш хьатӀаийца шоай дегӀа дӀатӀахьештеш, шоай Ӏоврат дӀахьулде доладелар, Адам волавалар, Хьава йолаялар, йоах. Хьал тӀаккха цо фу хайт вайна хьа? فكان الستر ما يجب ستره عن الأنظار، عن الأنظار. Хьал дӀахьулде важиб долаш дола хӀама, наьха бӀаргех бӀарг гургдоацаш, наьха бӀарг тӀаотта йиш йоацаш, дӀахьулде дезаш дола хӀама, важиб долаш дола хӀама. Из фуд? أول عمل فعله الإنسان, эггара хьалха адамо хьаяь йолаш йола Ӏамал малагӀа я? Эггара хьалха цо хьаяь йолаш йола Ӏамал я, наьха бӀарг тӀаотта йиш йоацаш дола хӀама ший дегӀах дӀахьулдер. Хьал Адамази Хьавази эггара хьалха яь Ӏамал, шоай бӀаргагу йиш йоацаш дола хӀама гучадаьлча, из дӀахьулдир цар, йоах. Цудухьа цох лоархӀ адамо эггара хьалха хьаяь йолаш йола Ӏамал. إن الحياء, эхь хетар, والستر, хӀама хьуллуш, дӀахьулдеш хилар, адамий гӀулакх да из. Иштта гӀулакх дар из, التي تحلى بها المرسلون والأنبياء والصالحون والأتقياء. Элчаршаш, пайхамараш, солихьинаш, Даьлах кхераш болча наха леладаь гӀулакх да шоай дегӀ дӀахьулдер, шоай дегӀ хьулдеш хилар. فهذا نبي الله موسى عليه السلام، قال عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم, Муса пайхамар хьоахавеш вай пайхамаро йоах: إن موسى كان رجلا حيا ستيرا. Муса пайхамар эхь хеташ къонах вар из, ший дегӀ дӀахьулдеш къонах вар из. وأما سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وقد وصفه سيدنا أنس، Анаса куц даьд вай пайхамара, Даьла раьза хилва цунна. كان النبي, пайхамар вар, аьннад цо, شديد الحياء, эхь хетар чӀоагӀа долаш. وهو صلى الله عليه وسلم القائل, вай пайхамар аьнна ва, мишта йоах пайхамаро: إن لكل دين хӀара дин. خلقا, гӀулакх да хьона, وخلق الإسلام, ислама гӀулакх малагӀа да хой шоана, الحياء, эхь хетар да, аьннад. كما كان صلى الله عليه وسلم حريصا على الستر, дегӀ хьулдара сутара хиннав из, гӀалатло дӀахьулдара сутара хиннав из, ويدعو ربه عز وجل، ويدعو ربه عز وجل أن يديم عليه ستره, массаза Даьлагара дехаш хиннав из, Дала ший гӀалатло дӀахьулдер. قال ابن عمر, йоах, رضي الله عنهما: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар вацар шоана дуташ, يدع هؤلاء الكلمات, ер дешаш массаза пайхамар яхаш вар, ер дешаш дуташ вацар из, йоах. МалагӀа дешаш да уж? اللهم, Веза Даьла, اللهم استر عوراتي, са Ӏоврат дӀахьулделахь, Веза Даьла. Са къайле дӀахьулелахь, Веза Даьла, яхаш. Из фу яхилга да, тахан наха юкъе ийрча воаккхаргвоацаш, ший гӀалатло, ший къайле пайхамар-м гӀалат воаллаш хиннавац, цхьатта из дуӀа деш хиннав, вайна масал хьахьекхад цо. وربى أصحابه, ший асхьабаш кхебир цо, رضي الله عنهم، على هذه الأخلاق, иштта эхь хетара гӀулакха тӀа, шоай дегӀ хьулдара гӀулакха тӀа. Ӏусман, Даьла раьза Ӏусмана хийла, Ӏусмана тешал дир пайхамаро. إن عثمان, аьннад цо, حي, эхь хеташ ва из, ستير, гӀалатло дӀахьулдеш ва из, تستحيي منه الملائكة, малейкашта цу Ӏусманах эхь хет шоана, сов из эхь хеташ къонах волаш. وعرفت السيدة فاطمة رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, بنت سيدنا ونبينا محمد, вай пайхамара йоӀ, بحيائها وحرصها على الستر, чӀоагӀа ше белгалъяьнна йийза хиннай из, эхь хетар чӀоагӀа долаш хиннай ПаьтӀамат. ПаьтӀамат ший дегӀ хьулдергахь сутара йолаш хиннай из. Иштта Ӏайшат иштта хиннай аьнна хьехаду. Иштта масса бола пайхамара истий бар аьнна хьехаду. Иштта وجميع نسائه من الصحابيات, пайхамара асхьабий истий иштта бар. والمؤمنات الصالحات, цӀена Ӏамал еш мел бола кхалнах иштта хиннаб, шоай дегӀ дӀахьулдеш. Тхьовра дӀабаха боккхий кхалнах мишта бар, доккха кортали тӀатуллаш бар уж. ХӀанз санна хьижаб яхаш, уж хӀамаш дувцаш бар, вай гӀалгӀай дош да, доккха кортали тӀа а тилий, хозагӀа долаш дола барзкъа тӀа а дийхий, ший дегӀ дӀахьулдеш бар уж. كن بالحياء, цу эхь хетарца, متزينات, хозлуш бар уж. Цу хозача эхь хетарца шоай дегӀ хоздеш бар уж. Иштта, ولنسائنا فيهن أسوة حسنة, тахан вай берригача кхалнаха, цу дикача кхалнаха бӀарахьежаш, царгара масал хьаэцар да. فالمرأة ذات الحياء, эхь хеташ йола кхалсаг, تستتر بثيابها, ший барзкъаца ший дегӀ хьулдеш хул из. Из эхь хеташ яле, дегӀ дӀахьулдеш хул из. Из ши куц цхьана доагӀаш да из. ДегӀ дӀахьулдеш йоацаш, со эхь хеташ яхе бакъ дац. Иштта да-кх кхалнаха аьннар вай хьоахадича: وما أجمل أن يتصف الرجل أيضا بالحياء. Ма хоза да-кх маӀа саг эхь хеташ, цу эхь хеташ дола куцаца цун куц дегӀаца хилар. فيلبس من الثياب أحسنها, барзкъах хозагӀдар цо тӀадувхар. ويختار أسترها, барзкъа юкъе цо харжа дезар малагӀа да, дукхагӀа ший дегӀ дӀахьулдеш дар. فإن الله عز وجل, Веза-Воккха вола Дала, جمع بين الحياء والستر, эхь хетараи дегӀ дӀахьулдараи юкъе гу баьб Дала, вӀашагӀтехад из ши куц Дала. فقال, Дала йоах Къуръан тӀа: يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا, шоана тӀа барзкъа доссадаьд оаха, يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يتذكرون. Шоана тӀа шун дегӀамаш, шун Ӏовраташ дӀахьулдергдолаш, иштта барзкъа тӀадувхар доссадаьд оаха шоана тӀа. ولباس التقوى, Даьлах кхерар дувхар, Даьлах кхерар дувхар яхар фу яхилга да? Эхь хетар яхилга да из. Из хьехаме хулаш болча наха хьехам ба хьона из. ДӀаэца хӀама да из яхаш Дала Къуръан тӀа хьехаду из. Цудухьа вайна тӀа да хозагӀа дола барзкъа тӀадувхар. Ламазе доагӀе хозагӀа дола барзкъа тӀадувха. ДукхагӀа хоржаш дале барзкъа, дукхагӀа дегӀ дӀахьулдеш дола барзкъа харжа. Тхьовра вай хинна болаш бола боккхий нах, маӀа нахага долча, кхалнахага долча, цӀаккха цхьа лоаца барзкъа тӀадувха дезаш бацар. Хьо гӀулакх деш волча хана Ӏоверзаш букъ бӀаргагуш, хьагӀатташ, хьалхашкара кер бӀаргагуш, лоаца пхьешаш долаш боккхийча наха дӀаюкъе валар хозача гӀулакхах дац. Хьал бусалба наха, пайхамар, дӀабаха болаш бола асхьабаш, царга хоржаш хинна дола барзкъа малагӀа да, дукхагӀа дегӀ дӀахьулдеш дола барзкъа. Хоза дӀаьха пхьеш дола шийна кош тӀаювхар, кӀай барзкъа тӀадувхар, суннат долаш долча хӀамах суннат да из. Иштта барзкъа харжа деза вай, кхалнаха а харжа деза из, кхалнаха а леладе деза из. Иштта маӀа наха а леладе деза из. Леладе деза яхар фуд, иманагахь, хозача гӀулакхагахь вай совдоахашагӀа да из. فإن التمسك بالستر والحياء, цу дегӀ хьулдеш дола барзкъаца саго шийна никъ лацар, эхь хетарца цо никъ лацар, из сенах да, بما يتناسب من قيم المجتمع وعاداته, хьал наьха Ӏадатага хьежжа, цу мехка бахаш бола наьха Ӏадатага хьежжа, цу вӀашагӀкхеташ йола тоабан гӀулакхага хьежжа, иштта хозагӀа дола барзкъа тӀадувхар, дукхагӀа дӀахьулдеш дола барзкъа тӀадувхар, нагахь санна Ӏадатагахь хозагӀа товш яле, керта туллаш йола хӀама хозагӀа йолаш беса тӀатиллар, يعزز في المجتمعات الفضائل, тоабан юкъе сий совдоаккхаш, царна юкъе дола хозагӀа дола, дезагӀа дола, дикагӀа дола хӀамаш совдоахаш дола хӀама да из. ويرسخ مكارم الأخلاق, наьха хоза гӀулакх тоадеш дола хӀама да из. ВаллахӀи, вайна юкъе доацаш дола барзкъа хьаийце, моллагӀа керта туллаш йола хӀама а, валлахӀи, вайна бӀаргаяйна йоаца хӀамил тӀа а тилла, цхьа ер мегаш да сона, да дарий, из дӀа а даьккха, хоза пайхамараш сутара хинна хӀама, пайхамара асхьабаш сутара хинна хӀама, солихьинаш сутара хинна хӀама, цар тӀадувхадаь дола барзкъах, хозагӀа дола барзкъа тӀадувхар, из барзкъа леладер, из да вайна юкъе эр безам оттабергбар, из да хоза гӀулакх совдоаккхар, из да. Дала из хоза гӀулакх вайна юкъера дӀа ма доаккхалда. Иштта хьай дегӀ хьулдерах тара хьона тӀехьа да наьха дегӀ хьулдер. Наьха дегӀ хьулдер яхар фу яхилга да? Саггара гӀалат даьларе, из гӀалат ма дувца, из гӀалат кхайка ма де. Цу гӀалатагахьа саг ийрча ваккха ма гӀерта. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: من ستر مسلما, бусалба сага гӀалат дӀахьулдаь саг, ستره الله في الدنيا والآخرة, Дала дунен чухь, къематден чухь цун гӀалат дӀахьулдергда хьона, йоах. Вай хӀанз адам чӀоагӀа мастанат, валлахӀи, ховр а ца ховр дувца а дувцаш, къаьстта телефонаш бе йоахкаш бола вай кегий нах, мехкарий, къабанараш ба цу тӀа багӀаш хӀанз. Иштта наха гӀийбат де, наха хӀама ала сиха да вай, боккъала наьха сий доадарах лоравала веза. Дала йоах, Ӏа бусалба сага хӀама хьулдой, масала, цунна из хинна хилча а, Дала дунен чухь, къематден чухь хьа хӀама дӀахьулдергда хьона. ТӀаккха бусалба наьха хӀама доаржадеш вола саг, Дала дунен чухь а, къематден чухь а ийрча воаккхаргва из, йоах. Дала лорадолда вай цунах. Иштта ше даь дале гӀалатло, ше гӀалатло саго дича, из гӀалат ца дувцар, ший долаш дола хӀама, из ца дувцаш, ийрча даккха ца гӀерташ, из ца дувцаш, тоба даь. ومن أتبع السيئة الحسنة محتها بإذن الله. Даьла пурамца Дала хьа гӀалатло дӀайоайю хьона, Ӏа Ӏайха даьча гӀалатло тӀехьа дикадар хьадой, йоах. Ӏайха гӀалатло дича, гӀалат дича, из дӀадаккха гӀерташ дика хӀама хьа а де. Хьай дегӀа хозагӀа дола барзкъаца дӀахьулде гӀерташ. Наьхагара гӀалат хьайна бӀаргдаьнна дале, из гӀалат дош ца деш дӀахьулде гӀерташ, иштта эхь хеташ, вай йоаккхаш йола ха яккха еза вай. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. ЦӀаькха хьоахадергдар вай, цу хӀамах хотталуш да-кх из, чӀоагӀа дукха авареш яржай вай цига. Дукха кегий нах боабеш латт вай цига. ВӀаший чӀоагӀа майра даьннад вай, вӀаший къиза даьннад. Из деррига а сенах хьадоагӀаш да? Эхь хетар дӀадаларах. Саг ший гӀалатло, наьха гӀалатло лораде гӀерташ, из гуш ца далийта гӀерташ. Деллахьа, со гучавоале, е гӀалат наха юкъе дӀагуш доале, ма чӀоагӀа бехк хургба-кх сона, са тайпан бехк хургба-кх. Со дукха везаш наха бехк хургба-кх аьнна, ший гӀалатло хьулде гӀерта веза саг. Боккъала, моллагӀа эхь ца хеташ, машенаш чӀоагӀа масса хехк вай цига. Уж машенаш хехкаш бола нах цхьацца хӀамаш мелаш хехкаш да. Уж моттигаш лорае вай, боккъала дӀааьлча кегий нах ла а дувгӀаргда, дӀааьнна уж нах совцаргбола хӀама хила деза вай, чӀоагӀа дукха тӀехьарча хана кегий нах боабеш латт. ВӀаший чӀоагӀа майра да вай. ВӀаший хӀама алара, сага юхь йоагаяра, сагах доацар алара чӀоагӀа сиха да вай. Из вай иштта Ӏам долаш дола иман ийша хилар белгало я из. Ӏам долаш дола иман хьал ца диза хилар белгало я вай из. Цу хӀамах лорадала деза вай. Дала во мел дола хӀама вайна юкъера дӀадоаккхалда. ЦӀаькха цхьа хӀама хьоахадергдар аз, вай дийцан дийцад аз укхаза, хьоахадаьд, маьждиге хьоахадаь деце. Валар-валар дукха ма хулий вай, диканца мо лел вай. ТӀаккха тахан вай тхьовра боккхагӀчар дита-дита вайна юкъе латташ хоза гӀулакх да вай цига, хьоалчагӀа хӀама далар, загӀа хӀама далар. ТӀаккха тахан тӀехьарча хана моттиг оттам отт вайна юкъе, иштта вас еза, Васкет даьдар укхо, зӀамига хӀама эца аьннадар аьле, вай хоза баркал оал цунна. Дала цунна тӀера сагӀа долда оал. Из хозача гӀулакха гӀулакх да из, амма бакъда цӀаькха оагӀув я цигача. Вайна юкъе таро йоацаш нах кӀезига бенна бац. Из зӀамига дӀа ца эцаш дукхагӀа беннаб, амма бакъда миска нах а дукхагӀа беннаб вайцига. ТӀаккха саго зӀамига дӀаийцадар аьнна, цхьа эхь хеташ лаха йиш яц вай из. Хоза гӀулакхах дар из. ТӀехьа ма даха аргдар вай из, тӀехьа ма даха. Юхадала могаргдолаш беса, 100 тума шортта тоъаргдар, 100 тума мукъагӀа вай Далла вӀаштӀехьадаьлча. Аз яхац вайцига ден бус нах дӀабехкаш лела нах бий, царца-м хоза гӀулакх лаца деза. Вай Ӏаламнахаца хоза гӀулакх лаца деза, вай боккхийча нахаца хоза гӀулакх лаца деза. Амма бакъда хӀанз вай кегий нах мишта Ӏомаб аьлча, валлахӀи, гӀулакх доацаш мо зӀамига ца луш дӀа а баьле да укх вай кегий нах. Сона дагадоагӀа укх чу багӀараш, иштта ховш а ба, 15 шу даьлча денз цхьа зӀамига хьоалчагӀ вай массане а. Из ца долаш хьавар эхь хийтад. ТӀаккха вай цу хӀаманца кегий нах хьакхашта боахаш, валлахӀи, из ца дала дезаш санна хеташ баьннаб вай кегий нах. ВаллахӀи, эхь ца хеташ дӀа а ваьле, таьзета ва вай зӀамсаг дӀавода хӀама дӀа а ца луш. Нагахьа санна дӀаваха вале, хоза зӀамига хӀама ле, цхьа 100 тума денна тӀа сага кӀал хӀама дусаргдац. Дац яхий вай царга, де дӀадала дезаш хуле, цар болх бергба шоана. Уж бийша бадаш ба шоана дукхагӀбараш. Хьабечоа болх корабоагӀа, къахьегам корабоагӀа, къахьийга болх хьа а беш, хьадаккха деза, хьоалчагӀ дала даккха деза цо. Шийна саг йоалае даккха деза цо, зӀамига дала даккха деза цо. Къахьеге, Ӏибадатах 10 дакъа дича, ийс дакъа хьаьнал рузкъа лахаргахьа да йоах. Цудухьа хӀуннагӀ дале а, из зӀамига моттиг цхьа наха дора яхаш, наха дора яхаш, из моттиг де гӀерта веза цар массавола саг а. Нагахьа санна таро еце, зӀамига хьаэца мегаргда, цу коара да вале хул, нана яле хул, царна шин бетта, кхаь бетта, ах шера цу дезалашта даа хӀама хургдар цох. Таьзет ийца хӀаман цигача новкъостал хургдар цох, из зӀамига сов чӀоагӀа дезац яхаш дӀадаккха из, харцахьа лаха дезаш хӀама дац из, хоза гӀулакх да из, вай къамах доаллаш хӀама да из. Бакъдар дийцача, сел массавола таро йолчо дезац ца оалаш, кӀезига таро йолчар из дӀаэцаш хилча, вокхарна атта хургдар из. Юкъера хьоалчагӀи зӀамиги хилча бакъахьа хеташ яхар аз, дукха наха сага из хьоахадаьнна да, Хьалим.